Che è proprio che ti dà manforte nelle rapine Bonio and Clyde Beh oddio non so se lei ha proprio Una vandala, una fuorilegge Vabbè finché ruba le sigarette E chissà chi Trova la famiglia di Leo, e che c'è vuole? Che qua non ci può andare Che è successo? Ma BOOM Non ho capito cosa succede Ma sai che io ho trovato quella persona che è stata cacciata Ma sai che io ho trovato quella persona che è stata cacciata? Sì, è assolutamente sicuro che hai fatto questo? Sì, è sicuro Posso sentire quando le persone stanno cacciando su me È abbastanza talento Eh, ho trovato Dove stanno? Ho trovato Ti vuoi fare un giro sull'altalene? Eh, ce stavo a pensare, si può? No Vediamo No, non si può Ce s'è andato? No, mi sa che c'è C'è il quadrato, quindi si può Eh, lo guarda solo Che stai facendo? Ah Sto cercando di esqueci I'm not sure this is the best way to forget If I do this long enough It's definitely going to work It's going to give you brain damage I'm by me Hey, help me out Eccomi No, aspetta, giochiamo a baseball Lascia Svagamoci un po' Oh, uno Martellare da qualche parte Mancata Ma allora che sai che Ti vedo Basta che fai L2 Oh, crap Boom Abbiamo guadagnato un trofeo Home run Sì Perché questo non lancia? Ah, vuoi lanciare? Ah, non Si, per favore Ah, vuoi lanciare? Ah, grazie Ah, bella Ah, eh Ah, grazie Ehi, grazie Ah Ah, grazie Oh Ah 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 Ah, non me l'ho preso in braille No, questo sarebbe stato un home run In faccia tra poco Male Cavolo E dai Tutto è boss Sì, finalmente Ora, questo è un home run Oh, c***o Grazie, sono finito Ok, ci vediamo Ok, ciao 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 Ehi, cosa succede? Ehi, ti interessa? Posso prendere un giro? Sì, vado Ok, vado Grazie Guarda, io devo capire come si fa Ok Ma vanno tutte in una direzione No, è un po' fesco No Ah, troppo tardi No, ahi No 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 No, per me hai fatto più di me Oh, sì Oh, sì Caraballo Tad, ho vinta Dai No No, non mi sa che ne ho sbagliato di più No No, però da, da, da di più Leo Tu sei benvenuto Ok, sono benvenuto Sì Sì Buon punteggio Ah, ah, ma c'è lì il punteggio Ah Di qua, di qua Ero concentrato Su Sulla ricerzione Non vedevo il punteggio Dove stavi per prendere quel cartellone? Credo Sì, è giusto E poi Giù Giù Perfetto Qua Come here Cioè, voi vi vede qui Oh, oh Eh, vabbè, però Cops Cioè, i vabbè Cioè, i vabbè Cioè, i vabbè Certo Sa c'è crede Ti pare che nessuno sorveglia da Linda? Una bella imboscata Vincent, non mi ha dato io a nessuno Sì, va Che bacio un poco Vero? Sarà contento o un cazzoso? No, per niente è contento, credo Non ti preoccupi, Leo È un po' un po' scusato Ha trovato? Sì, lo vede nei bibliotecchi Oh, d***a È ok, baby Come qui Quindi, è questo il ragazzo? Sì Sì, questo è Vincent Grazie a te, mamma Hey Linda, ho bisogno di dire cosa sta succedendo Sì, ma prima Hai bisogno di parlare con Alex Certo Ok Tu intratieni la mia signora Io? Certo Certo Eh, ho bisogno di parlare con i puntini Hai bisogno di parlare con i puntini? Hai bisogno di parlare con i puntini? I disegnini Mio figlio non è esattamente un artista Sì, lo so Mi prendi un vento da lì, per favore Questa era una buona giornata Questa era una buona giornata Sembra come una palla da basso Oh, c'è pure giocata a freccette Tu ti stai divertito? Io devo parlare con un marmocchio Ah, giocata a freccetta Certo Certo Vedo un cazzo Ma era... mi hai messo a fianco Mi hai messo Leave me alone Ma dove cazzo va? Fermalo Ma io ve lo picchi? No, beh, picchiamolo no No Vabbè, picchiamolo no Vabbè, picchiamolo che ce le frega Mmm Io penso a tua moglie, eh È la persona che abbia meno bisogno di aiuto Sì Allora Io... guidò anche la tua moto All'altra foto Lì sì, che erano bei tempi Ah Ah, il bambinetto è scappato Trofai guadagnato, ma il cane con il sedile Ok Allora La finestra di camera sua era No, non so se sto andando esattamente dalla parte giusta No, mi sembra che fosse andato qui Qua Però non ho trovato puntini Qua Ah, e tu ci puoi passare Ah, tu no? Eh, no Ah Eh, io gioco... gioco a freccette Cavacera Si... si metterà nei guai lo stronzetto, eh Cosa non è bravo Come on, scopmi Alex Hey Tornati giù che la casa Mmmh Pensavo a prender centro, però Questo non sta fermo Tiè, guarda che... Ah, posso mettere a bordo Ah, f*** Che stai a costruire, stai? Sto mettendo un po' sul cartello Alex, dovresti venire e velo BOOM, 112 Non ci stanno altre cose... Sì, vabbè, ma avete torto del tutto, vaffanculo Bambino di merda Sì È I love you, buddy I love you so much You wanna play some basketball? No, sure But you know I'm better than you at basketball, right? No, you're not Uh, yes I am You wanna shoot some hoops? That could be fun, but maybe we should get going Oh, come on, just one game? Ok, guys, one game Get ready to lose, boy I'm gonna win Oh, you know I'll win Bambino, ti farò conoscere la sconfitta Tutti i diri lunghi Oh, we're ready, let's go Okay Alex, here we go Vincent, pass the ball Dov'è la ball? Eh, ma è così il gioco? No, dovresti tirare la canestro Alex, here we go Mmm, yummy Grazie a tutti.